Bueno, una vez que ya tienes tu vídeo listo y recortado, ya debes añadir los efectos de sonido. Te voy a enseñar cómo puedes hacerlo. Primeramente tienes que localizar la parte interesante, la parte donde ha ocurrido algo emocionante para añadir un efecto de sonido que le dé un toque más llamativo. Esta parte de aquí donde he matado a este adversario mío es una parte muy interesante.